Doa Nabi saat angin kencang. Suatu malam di Madinah, angin kencang bertiup kencang dan membuat para sahabat cemas. Mereka bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, apakah ini azab dari Allah? Nabi menjawab, angin bisa jadi rahmat atau azab, maka berdoalah kepada Allah. Lalu beliau mengangkat tangan dan berdoa, Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Ya Allah, aku mohon kebaikan dari angin ini dan aku berlindung kepadamu dari keburukannya. Tak lama kemudian angin mereda dan hujan turun dengan tenang. Para sahabat pun belajar bahwa dalam ketakutan, Nabi selalu mengajarkan untuk berlindung kepada Allah melalui doa.